加勒比海岛国严阵以待，因为它堪称超级飓风。美丽莎威力早就超越了强台上限了，是以5级飓风之姿，只差一步之遥就要登陆牙买加。大雨湍急，街道水流不停。受到飓风美丽莎外围环流影响，多明尼加发出灾难性洪水预警。 还有地方淹水严重，居民受困。多明尼加政府派出无人机空运物资。飓风梅丽莎朝加勒比海地区逼近，各国严加戒备，因为还没登陆，已经带来强风豪雨。多明尼加和海地传出死伤灾情，海地有民众被迫撤离家园，住进避难所。 Yo grand en pile en pile. Parce que moi, comité yo soutenu pour ça oui. 根据美国国家飓风中心，美丽莎每小时风速达到240公里，威力超越强烈台风，而且强度还在增强。最快当地时间周一晚间到周二将掠过或是登陆牙买加，随后就会穿越古巴东南部。预计牙买加将出现380到760毫米雨量，沿海浪高可能达到4米。 Storm surge is expected mainly over the southern side of the island, and this would be to the east of the center as it approaches the south coast and as it begins to make impact. Nos vamos a tener 2 días a tiempo completo de ciclón y verdaderamente aún cuando el azul está identificado aquí como inundación, esto va a estar inundado completo. 由于美丽莎移动速度缓慢，每小时只有约7公里，气象专家担心加勒比海岛国将出现长时间降雨，恐怕加重灾情。大爱新闻张力编译。